Muy buenas chicos, ¿qué tal estáis? Y bienvenidos por fin al último vídeo de noviembre. Bienvenidos a un nuevo vídeo de Código Lyoko. ¿Os acordáis de cuando os traje el mix de las principales canciones de la serie, verdad? Pues hoy vengo a traeros todos los efectos de sonido. Todas las bandas sonoras que pusieron, por ejemplo, en los sectores, en la academia, en los momentos de pena, romanticismo, de misterio y más cosillas. La miniatura ha quedado muy épica, es muy top y muchísimas gracias Caloxy, tío, como siempre. A partir de ahora todas las miniaturas van a tener como marca de agua el logo del canal, con el fin de evitar que me roben las miniaturas, por ejemplo. Y nada, espero que os guste de verdad este mix, es el segundo mix que hago. Y si os ha gustado, a reventar el botón de likes, todas vuestras opiniones en la cajita de los comentarios y vamos a empezar bien el mes de diciembre. Vamos a despedir a lo grande el 2020. A disfrutar del vídeo, chicos.
told me that I was no good at all, such a waster. And suddenly I was out of the cool, stuck with the fool.